So Miriam Jones ydy'r enw. Dwi'n grefftwraig o Llanengan. Dwi wedi establish o'n busnes i ers 2014. Dwi'n grefftwraig sy'n gwneud gwaith pren, gwaith coed ydi o di turnio ar y ledd. Ond mae'r bethyciad wedi bod yn ofnadwy o dda i'r busnes. Dwi'n meddwl sa'r busnes yn lost hebddo fo i ddweud gwir achos dwi'n cael gymaint o archebion drwy'r laser nes i brynu. O'n i eisiau creu pethau wedi personoleiddio, so mae modd rhoi sgwennu ar y polenni rwan. Maen nhw'n dda fel anrhegion priodasa, penblwyddi, achlysuron arbennig a tlysa hefyd. So mae wedi bod yn wych i ddweud gwir i'r busnes a mae'r busnes wedi gallu datblygu oherwydd yr laser lle. Dwi'n meddwl bod y cynllun yn beth ofnadwy o dda i rywun sydd yn cychwyn allan a angen y pethau i gychwyn y busnes a i fatha toolsyn neu machine. O'n i rili angen y machine yna ar gyfer y syniadau o gynna fi yn ymhen. A dwi'n meddwl bod y cynllun yn wych a does na ddim straen yna fo, gallwch chi dalu fo nôl yn eich amser eich hun a mae o yn fatha mynd i fod yn fuddiol yn y pen draw. Dwi'n meddwl os oes gynnyn nhw syniad a maen nhw angen y pres yna, jyst rhwng bach o support ti o'r dechrau, mae pawb angen support yn y cychwyn, mae'n werth mynd amdano fo dwi'n meddwl a maen nhw'n ofnadwy o helpful efo'r broses hefyd. Cronfa benthyciadau dilog di Bennes a Llŷn, gafodd o'i sefydlu nôl yn 2015 gan griw o bob busnes o Penllyn oedd yn teimlo bod nhw angen rhoi help llaw i bobl sy'n byw yn Penllyn allu byw a gweithio yn yr ardal. Os ydych chi eisiau benthyciad gan Bennes a Llŷn, mae'n rhaid chi lenwi ffurflen gais, gyrru cynllun busnes a gyrru cynllun llif arian i fi. Ond os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth, cysylltwch efo ni.